Kaisa saklaimung thangnai bisirokni haino hai taklaibo MEBWS Young Tripuri Association tei TNSF ni kathalaijak tei sakthar mungni bisingtwi bubagra Bir Bikram Kishor Manikyani Charachi achaima sal chichuku talbung tal nui sai chicharo jora dipot pungtutui choti chisao Jampui Sub Division ni Bukhri Community Hall State Level ni Panda Chini Tripuri Dynasty ni Sarachi Chukubrui Paithak ni Bubagra Maharaj Bir Bikram Kishor Manikyani achaima salno Chini Dofani kaisa kuchungkhuk athokri haike borom rui yasak chukna bagui joto dofani lukurokno u pandao manjak phaina bagui MBBWS YTA tei TNSF ni bwkhaktwi koi horjao jotono hambai.